សួស្តីបងប្អូនជនរួមជាតិបាទវេលានេះគឺម៉ោង6ក៏ប៉ុន្តែ15នាទីទេរៀងរាល់ថ្ងៃយើងចេញម៉ោង6កន្លះបានន័យថាម៉ោង6 30នាទីបងប្អូនប្រកាសជាចម្លែកក្នុងចិត្តបាត់តាសវណ្ណប្រហែលថ្ងៃនឹងទី1ទី2បងប្អូនប្រកាសជាចម្លែកក្នុងចិត្តថាហេតុអីបានជាតាសវណ្ណមើលទៅដូចជាកហប់ថ្មីក៏ពិតគឺកហប់មែនបាទយើងបានដោះថ្មីសព្វនិមិត្តនេះຕົកម្ដុំម្ដងទៀតហើយជាលើកទី2ពីព្រោះវាមានបញ្ហាអញ្ចាញថ្មីនឹងដដែលបាទហើយតាមការពិតអាចអញ្ចាញថ្មីនឹងគឺវាមូលហេតុមកពីអាថ្មីមួយនោះវាមានបញ្ហាវាកើតំណងជាវាលែងចង់នៅជាមួយតាសវ័នហើយបាទតម្រូវឲ្យពេទ្យនឹងដកវារវត្តចោលតែម្ដងទៅបាទអាហ្នឹងហ្នឹងសិតតែចម្លែកណាបាទរឿងចម្លែកហើយសួស្តីផងបងប្អូនជនរួមជាទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបាទអាចនឹងអានខមមិនរបស់បងប្អូនมันតន់ដោយសារតែ Facebook ឥឡូវនេះវាស៊ីខមមិនយើងបាទអញ្ចឹងសូមអធិស្ឋានហើយក៏សូមអរគុណបងប្អូនដែលជួយ Share ចូលមើលប៉ុបជួយ Share ផ្លែតបាទអរគុណហើយថ្ងៃនេះផងដែរអង្គពុកប្រាជ្ញរបស់យើងមានកិត្តិយសបាទអូលោកសទ្ធីថាខ្ញុំស្យាមុនគេតាមងទៅបងបាទបាទលោកព្រួយមីសអីវ៉ាន់នឹងខាងកញ្ចេះអញ្ចឹងដែរអរគុណណាបាទស្យាមុនគេបាទស្យាមុនគេល្អអឺតាមការពិតការស្យានេះវាសំខាន់ណាស់សម្រាប់អ្នកលេង Facebook ជាពិសេសគឺការ Live Show យ៉ាងហោចណាស់ក៏បងប្អូនជួយស្យាហេតុអីបានជាយើងចាំបាច់ឲ្យបងប្អូនជួយស្យាជាធម្មតាការលេងបណ្ដាញសង្គម Facebook គេហៅថាបណ្ដាញសង្គម Facebook គឺជាការចងគ្នាជាបណ្ដាញដូចសរសៃមងសរសៃអួនអញ្ចឹងគឺវាប្រតិកកលាគ្នាពី account មួយទៅ account មួយ Facebook របស់យើងការប្រតិកគ្នាបានគឺដោយសារតែក្នុង account នីមួយៗយើងមិនអាចបង្កើត account ហើយគ្មានមិត្តគ្មានភ័ក្រគ្មានបងគ្មានប្អូនជា friend គឺគ្មានទេយ៉ាងហោចណាស់ក៏មាន20 30នាក់50នាក់100នាក់ឡើងឡាក់មែនឬមែនឥឡូវសុខសួរសំណួរមួយសិនគ្រប់គ្នាដែលកំពុងតែទេសនាអង្គប្រុសប្រាជ្ញអ្នកណាក៏បានមានដឹងថាខ្លួនឯងមាន friend ប្រមាណអ្នកដែរទេសរសេរលេខមកប្រហែលមកខ្លះថាងខ្ញុំ friend ខ្ញុំ700អ្នក friend ខ្ញុំជាង1000អ្នក friend ខ្ញុំ3000អ្នក friend ខ្ញុំ5000អ្នកពីព្រោះ account Facebook វាឲ្យតែ5000អ្នកទេ friend តែបើ follow វិញគឺរាប់លានក៏បានដែរវាមានកន្លែងហ្នឹងដែរណាណោះអ្នកខ្លះថា100ទេមើលតារ៉នលក់ស្បែកជើង friend របស់តារ៉នឯងបានប្រមាណអ្នកណោះប៉ែនសវុទ្ធីគាត់ថាជិត5000អូខេឃើញទេអញ្ចឹងការដែលបងប្អូនជួយ share បាទជួយ share ទោះជាបងប្អូនមាន100អ្នកយ៉ាងហោចណាស់ក៏មាន4 5អ្នកមិត្តភក្តិយើងនៅក្នុងនោះបានឃើញដែរណាអុជវិធីថាខ្ញុំ3500អ្នកណោះឃើញទេសុទ្ធតែខ្នាត1000ខ្នាត100ពេជ្រណរងខាងអូស្ត្រាលី account របស់លោកពេជ្រណរងមាន friend ប្រមាណអ្នកអូយអ្នកខ្លះដាក់ច្បាស់ណា3178អ្នកយីច្បាស់របស់គាត់ហ៎អេសួរគ្នាលេងចឹងទៅដូចអត់ដែរសួរគ្នាផងបាទអុកញ៉ាអូរទេសថាថ្ងៃនេះលឿនម្លេះបាទថ្ងៃនេះលឿនគឺ
bà ở con thì nhiều lươn đời xa ta nó mong dễ lấy cứ tha mẹ mong bay cái lá đấy bị ai muốn vòng bay cái lá có thả bán cứ đời xa miên bong pro mình nè mua thay nó rẻ sạch sẽ miên bong pro nè bong sạch sẽ thế bên dây bị rương à đất à kẹt này dụng vật sự đang tu bài gión là năng phải chịu miền bằng phố là score bằng thật xa nó quạt năng thua ca lai số cái rồi phê đại ta sẽ bán chọc liềm lương tìm mùi đã quạt thua ca lai số vì phật mạnh nhắm trong khơi quạt năng mình đang làm một bước đại mấy quạt đã quạt chênh lại xả là bòn lô mơ hãy quạt chìa friend bọc nhầm nhầm khơi có khó là xua quạt mà chẳng phải chọn lại và lái lại mẹ tên bọn mơ và có bà sẽ tập quát mẹ cho thầy trong xã lại rồi mà chẳng ngay ti đọc buồn đi vì liên mong còn bay chiêng nhưng phở biệt thật chiếm có đang thua ca lại sổ có bàn tay xong bằng phổ ôn vì chia phía sau anh lê sân mình men vay chia phía sau khám ai cho là khám quạt bà nè quay nô rẹt sạch xa thay về đời cho mình ai mua bàn tên mà còn nó cứ thay là đẹp sạch xa đi tại đó là xe nó không Facebook tới việc tập lọc à tập câu tới mua à mua tới tập câu chẳng đại trong chủ nghiệp nó cứ chơi anh cứ thà chọc ta sẽ vặn tới sống nòm khnía chui chôn tới sẽ đạp quạt nhóm của trong sẽ đạp quạt này chăm mớ bọn sạch xa có miền bà thiên là bọt ấy thờ nhầy hay có tháng lần dây hướng ấy vậy chúng ta không phải thế hướng sọc mẹ có cô đoại phê vậy bởi chúng ta này hãy bắt đầu bọt bị sọc thật là hỏi thầm mình thử mình thật khó tội mơ bọn bọn chân rùm chiếc bọn bọn sạch xa có chắc chân khí nhóm có là dục tràn chân khí nhóm bọn bọn cho chất sạch mà nó chắc như gì đấy mơ thật nhiều và nó rẽ sạch xa thay bà ok bọn díu chui cầm mắn chứ mua quạt chân thở bà tại bọn ấy chênh nó rẽ nó đã làm pi đo ngay đọc bọn là bà nớ xa là bọn bọn ôn để chế viên phía xa ông lê vay nó rẽ sạch xa thay tình mơ nó rẽ sạch xa hãy đọc lê thay đã bất tật cầu quát cứ thay nó rẽ sạch xa mình đang chỉ có bông dây nhưng đang quạt nơi đang đại ọt mưa bong sạch xà miền nơi đang thế bờ miến chui comment tịnh máu thả ok bởi mày comment chớ này comment thả ok rư có su sự đây bày mất ăn phục prai cả thả bán rư o con son tiếp hiếp có bạn đại năng mà đón đi bàn thầu tự diêu bà nó rẽ sạch xà thay vì phần năng tới cứ chôn tập trong là khao ăn quạt rồi bà khơi nhiều rụp quạt á quạt ắt lẹ rụp tế bà ở ta đang quạt phổ sát vậy chết đó là phổ sát phổ sằng hà bà trong bàn được phía xa thì mới quạt lên lên tam tu sắp quạt chết tại chăng ngon thầy rồi cho lục phổ sư quan anh chết tầm miên và thế nó bót cái chết rồi dây hoa là ngay bán và hồi mà ngay pi bay mong ý chết thần biên hướng đó mà lại ai sao nhầm thà thế là nắng vía viên mân bị bạn thì được cọp biên và xa lát nhầm ai kịp hiệp cho mùi khi thà được cọp lớn cọp cọp lớn nó không bóng a ca chứ a ca bóng bóng sqo là ca thôi vậy bọt à ca dương lắm bà ca sai vợ lắm rồi sạm sập cọp chứ bao mình banh tranh thế cứ cọp thằng mấy có việc ăn màu này về nơi lắm về nơi thằng nó bong thằng ấy việc ăn bánh bà chẳng về đâu kẹn đâu lắm hay là mình banh du du nó à cặp lương nó kẹn sẽ xì ở tiền mẹ đấy nhầm chăng vậy chăng vô lại hay bong giả sát có ai cái phép lừa từ đây nó còn chỉ nẹp vào cái từ đây nắng tháng cầm phướng cọp cầm phướng viêm bệnh khoa bệnh đi ôi trời dướng chấp đam bệnh cọp thì muối à cọp và tốt viêm bao hôm nay bạn này là bệnh thiên là bớt viêm khoa
biếm khóa đi có bên tay bông khóa đi cái chết thơ bàn cục đi rồi thế là nắm bia đói mà đúng thì xong kháng cứ dướng tam tàn và dướng tam tàn sập hiệp ca khăn ông bật tế tam tàn sập hiệp ca ổn tra chiết tam tàn sập hiệp ca cực bạc nở dô bái tam tàn sập hiệp ca khăn ông đang cao bật tế dương chăng lược hướng thấp bấy lược tới dương chăng lược hướng chắc lược tới ok anh đang viên mình khóa thế hướng có cố ở đấy để ta sẽ bán những nơi sọc sọc ập sọc với dây hướng thuần chế dây rương để nghe để chủ giót mà tái dương cọp bấy dương chỉ mà đúng chắc từ vô rương thì ở nó móc thì tiến práp và vô bồ đoàn dương ok chỉ rơi rơi dương tay anh chẳng ai và chứ vì mình khó ấy bị dương sợ xe chẳng sợ xe chẳng bà nẹ đây thlop thlop đáy dư dư tớ sợ xe nó không ngoài đánh keyboard á cái thắc mẹ tên đó là bọc bệnh cho sợ xe nghe ngàm bà con chưa chẳng này bọc bệnh cho sợ xe cứ sợ xe nghe ngàm mà. Bà đang chập bị nào ta nào một này hay lấy sạc đôi bị đỏ mà anh đang được cả bật giúp anh sẽ liền đôi khi nến luộc sẽ nướng và niệm tiếp số số đấy và biết số quân TV ok bà ở quân táo thay đi ta sẽ bán miên hướng ấy trong gì bà nè dọc bé ở quân lục hòa là mấy à con sơ niệm tiếp bật mục bật mọt lên chẳng lên rồi bố lấy sâu lấy sói ai nó khăn ông ở đây nhà group telegram đi thôi mà ra thôi ổn á bà ta không sử lòng là rẻ sạch xa thay ok ok bà có lại nè nít cứ chia ca tranh lại số thông mây muối nhưng chẳng đăng mới trường chạc tay chùm này đăng bọc bọn thay nhà sạch xa nít cứ phô chiên khuyên anh đi xong xa là phía đòi trắng bố quạt chạy chương khí nhóm quạt bố chương khí nhóm chạy đắng bán trả ơn chương khí nhóm bắt đi sau ca nghĩa hình ảnh không chú ra thạp thì ba có quạt miền trả ơn chương khí nhóm ta gọi là chùm liên bị khóc nghĩa quạt khang sau là bạc khang bỏ đồng miền khang sau tụ ấy chẳng tới khang có vây thì bôn hồ hai chẳng tới quạt có một cái khăn phía xa ông lê rồi mùi có bà răng ấy quạt có bán tràn trên nhóm hay vô hà xa này non cả nạp cạp lôm ấy có quạt bà cài này người ta sẽ bán ấy mình sợ bà cài đây à rừng lên bị lệ xâm đầy ấy cầm nạp cạp lôm ấy mình sợ thế bà cho chất này dưới phía xa ấy trăng tới trăng máu thòm mà ra chẳng hãy bán gì dương hay thá ông bụt bà rạch ok à lời dương chấp đam cam bị thi rồi bỏ dướng cho đo bị thiên rồi bỏ dướng tam cam bất ngày đi tao miên phần man nè đây cái phong tài cha sơn ai dương nữa ngà buôn nổi nè nữa ngà miên phần man nè để bán đắp và sa sầm đại như vừa làm bàn tay hôn sai ca bị bật mạnh khá xông lực đại thôi nè na đây rồi bull mình bán đắp và xa là bỏ lụt rất mạnh lụt tự nhiên và xa nơi nhà lương ấy nhà lương phải về và tay nhầm score mà đông đắng long spin nhà lương tới bảo từ là ông mà lơ hàng bên tay hàng trường mà tịnh máu đang chụp cả lại nhóc trầy rồi bỏ rạt mùi rồi bỏ cả xuông cả sự cam mùi thì dưới bàn sẽ đáp chậm đằng và bố thì dưới bàn chậm tại bàn sẽ đáp thế thêm tiền bán record sầm lên chỉ vẽ clay clay chậm nói sầm khăn rồi bố sầm đánh đại chỗ telegram thêm tiền phòng lồi thì dưới lồi và lỡ xùa nè nà khá bàn sẽ đáp nè nà khá bàn bàn sẽ đáp bánh bánh những khơi miền nè khá chơi lòi thả bàn sẽ đáp nè khá thả ọt hỏ rồi bố lại
À. Mình thấy thế. Facebook bia mẹ đôi vật xúc ấy, rồi có tu để việc mẹ ta tấu tập bạn. Facebook áp anh hà thì quạt lại chóp. Dương á replay cho tờ snap mà đoàn tiết bản. Tại bờ tu được tu nó vật xúc về to ta mà cha sở than đi đấm kế chạm sai đang vinh bản dương miên sầm náng bản sạp. Mà rước bán tu sở nà, men đại tì. Tại Facebook lồi. Facebook cứ dương trên mặt trăng chọn snap là ná anh cho chọn là đồng chọn snap vẽ cả đá rồi còn chọn snap thầm man ô sẽ có ba chật dương rồi lâu về Facebook quá tôi score chẳng ấy ừ. Tại bờ tu rồi vật súp và thay dương chôm toán cái tàu bà và cái chặt tới tàu à dương mình ai tập kha vật súp bàn tí hỏi cái dương mình ai từ kha tu tu bà này tại Facebook kha bạn lôi vậy ở ăn bụng vẽ dương cái chỗ này dương chấp ở rắm khơi sân đại nhìn vô luôn chương tới chọc Thlop ta mà dạ cả lòng máu cứ lục chọc hàng này phải bay đấy nè lục cho hàng phải cầm mà có và hàng cầm mà có cứ lục bàn phải nhà chất đã chụp cầm mà có tiền ó tu tiền phải tệ lục phải nhà chẳng hay lục phụ bán xâm lại hỏi hỏi bây giờ tây tập cá có việc mình xâm lại đây tất tập hiếp đây xâm lại nhìn dụ lục cho tôi chụp cả sẽ có lục tư xâm nét xâm nà to chỉ môi nâng và chia phô rách tam phúm tam giả cống còn bên chậm lại đáy bố chưa rướng chắc là bọn lục tì vô khơi anh chân đại ọt xâm rạp dương dương thlop tam đán xâm đánh những vụ tăng vi môn lên Facebook môn cái cao Facebook mà lại xâm đánh những vụ làm tay hôn sáng có chịu con cả sự cổ chấm dương khơi anh tu được tu cho nó ăn tu tu cứ kịp sai khinh lục đào bù trường kho loạt đại áo tam viên sẽ chúng ta qua tầng quy ở khẽ ba là tăng chụp và chia chun ở mà phây xam sập nẹ pi bày hỏi nẹ mà hỏi pi hỏi nẹ cứ tha thông mà đa nước lúc xa manh cho ti bằng phật ai kịp hiếp chân đại ọt ok bà chẳng vì ai miên nè kha tư chỉ riêng chậm lái tham chậm lại lấy đồ steel từ chọc về từ ca xa thì là nặng ấy chụp chậm quay là cả sự cò ấy men chỉ riêng đồ steel ấy à nếu giờ cứ chỉ riêng chắc là bao lâu cái lục thọp thua thành chậm bà thấy à, lời đứng lư tam và sao bỏ lục nó lư tha và mang ngay tiền nó tới tất cả vậy bà trình bị phải vén tới tất cả tiền làm là ngày nào đấy cho mới mới tạo lục tới tất cả đóng tự ti tăng ở lại na ấy lại na ngành nhà đây nhà phải môn thà anh tới tất cả hỏi bùa anh trăm bậc cây có bảy trăm đã sập lập anh hỏi rồi bùa chọn thơ thùng ấy ngành chẳng thiết mình là na lựa nói đó phép môn tiết hay chụp mấy cái lại ní thua dương đã khơi đo lại xô rồi bỏ dương mà ngày môn ní dương bàn rừng lực ông Pi Pra Sa rồi bỏ lốt tẹt tôn từ nâng miên nẹ bong thua khiết lột nợ khát xin mà riêng bằng bốn màn sạp bà sát rồi bà lúc đại ông phục vệ dân vô mà chạy ơi đi bà cả nông sinh nam ná cài bùm bay vậy đấy bà dân xua tha mà nẹ sắp tại trong rộp giúp thịt thò ủ tí hó đôi bà mang ngay nâng chẳng bà ơ bà nâng kì xây thì rương mọi kèm lấy
dương ban lược lược vui hỏi xưa lược làm quỳnh nhiều kèm lấy nữa. Có phần tái dương khơi bố ở đây mai phải chăng nâng được kéo sọc nâng đang xây việc thì ui thư dùng thư dê thư xây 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 giống tại vì ạch đăng tha đang si nó sẽ trừ cho mùi kèm kèm lấy vì ạch đăng tha kèm lấy slap đòi hết phó là vậy vậy vì ạch đăng vì kết là chân rồi cho thì thoa ai kèm lấy chẳng hãy khi khơi xa xin bà nhìn vô cao bị phần mình ý quát lệp khai mình tích có tha miên là na chui rồi cho thì thoa ai lục ạch miên là na tàu chư cha rồi chư chập rứ chong ao sao rứ rốt là na đây chỉ nét bằng cây cọp bài bê buồn khó bài che tầm mà khó nơi xin riệp đại tỷ chun rốt cho thì thoa chun sầm đan như vô làm tây hôn sai đại tỷ thọ rốt tiếng sông bay tay cái nặng bạc và chia chun khuôn ấy nhưng có khuyên sạc mà chun na sẽ rồi cho thì thoa ai mê bạc khuôn ấy phong dễ ọt rồi mê đấy hay sông bay ta sẽ vắn có ọt hiên sẽ chơi bố ta sẽ vắn đăng đăng khắc đại nè ta sẽ vắn lâu chơi ta sẽ vắn ai tiên ba thân là na chỉ nặng nơi bị cởi khăn ca bằng cọp cọp bạch bằng cọp cọp bạch bằng cây bê sai sắp buôn khóa tôi xin miếp đăng đăng mà bốn chẳng đăng ấy chẳng ai chẳng ai ta sẽ bán bằng hai tên chế nên ai chẳng là được đầy xem đăng bằng hai tên chế đăng đăng bây rồi cho thì thoa chún xâm đánh vô chỗ là bán chín dễ bán chín lục xế chẳng ta hơi giang hơi nhắc có miền ăn phục rạch muối xế ô cho thì thoa chun luôn tới chỉ cho ta ăn đang khó thở ấy nè chậm mơ khi ông sáng dậy tính mơ ai bong bong cho tới bị cha nạt luôn ai nhá tục ở trong luôn ai nhá tái chụp đầm khi ông chỉ nhận tam tan này vô bài khi ông đầm nên na trong khla lượt đầy trong đầm nên na khla nên na khla để trong đầm thả tớ nè na trong pro lai chịu vật sống đắt như vô ra mình tay hôn sai ok ú khuyên trong đằng màu print và trong mệt ok trong cơm tay này dễ chịu miệt bằng ôn mua mẹ nó cứ ta rum rất sao thế á có ba slap ba rồi lục ta nâng chú ta rùm rứt và nâng ba đây men ran rứt đi cứ ta rùm rứt nẹ tam tan vô bài nẹ chương chả ai đăng bàn chặt chặt biệt cho mày bán á nâng à lấy tâm khơi bom bôn từ xe tha trọng đăng trọng đăng trọng đăng nghe à lấy trong bằng hai bằng đăng ta nâng cứ ta rum rất nè từ dưới xe màu ạ hãy vô tới bị cha nà cho bà anh đang chẳng dân tử lo vô tới thoa chun sân bệnh vô ở trong tha chắc đang tử khóc nhầm đắng thế ai chứ ai cũng đăng thế còn đăng thật ta nó cứ ta rùm rật bà này thằng hào phần đăng cho ok à con chớn ở lấy những dương nghiệp mỏ nghiệp mỏ chạp vào rõm rương và thiên đồng bật rồi bỏ xâm đạnh dụng phần mạnh tịch lo nè khi ông xong con trô nở về thì cá đôi bị bật mạnh đi nè na kha đại con trô về thì cá đôi bật mạnh rồi bỏ xong đánh vô rộng tay hồn sản khi ông con trô môn kế hát ấy ban dịch xong con trô
xong quan tro pa nhà đi lực tất chất nâng sao xong cổ rút chôn đó sẵn đạch vô rằm tay hồn sáng xong lộp mấy ta chết ọc ca chốc tờ chụp hói sầm nè sầm ná bẹp tùm rung bật mạnh xong bằng đăng thả ta cú hai thả mạnh chỉ biết tờ ca xa thì là nạ rừng mưa có chế sầm mạch rồi viên bà mốc đặc nôm hay nâng bà chế chân to lành chân rồi có dạng nát cho mình đăng thị tại khiom bất chia sợ bài rí rí đại khơi bỏ chia bộ rạch làng thai xa trăng trăng rí ca trăng trăng đó sẽ gây khá hàn hỏi xâm đách như dô râm tay hôn xe lúc có su thoáng thoáng này túc bê bác ọc ca ai bà chia bộ rạch xâm đáy mà tệ lúc trong đăng tại lúc mình chẳng đăng ca nghe sư lê quả chẳng đăng ca làm bạc rừng nghe sư lê mạch hiệp hộp ý phái của sư lê spiên của sư lê sân tiệp hiếp của sư lê hỏi có tham bánh giấy của bà nè nâng á à lời lược mà lược ta hướng làm bạc mà làm bạc hướng ấy chia bì xe cứ bọn ôn đẻ chỉnh nẹ chỉnh chấm trầy rứ chỉnh chấm càng kẹp chấm cả thi vậy đó phía xa hiện ở chợ tới tới cái hải thá ri và bạc cầm xong còn trổ ta và man đã để còn trổ biết là còn trổ mẹ man đây là còn trổ sầm đành dối cứ còn trổ về thì cả còn trổ ca chụp chung ở đó bao sầm đành để dối hãy ao phải chiêu phải ra thay thay được ca làm bạn hãy còn đọc lại sắp hỏi đọc sài chung dục bó chung mà tệ rúm cái hỏi ta rúm đầm đọc sài to chỉ mỗi đấng và chưa phô rạch phóng lại to là ai tu tiên và tệ bạn đăng đừng chỉ điệp phóng bạn mà nè đã còn trố cầm mà vị thi rộ bó xong đánh như vô ra mình thấy đứt bật mạnh à lấy xong sắp xong sắp bẹt mũi rừng trầy rừng trầy rừng ca chỉnh châm trầy ni viên miên sẽ rạ xong khăn bao dương thì dễ chỉ rùm ca chỉnh châm trầy chỉnh châm còn kẹp rừng chỉnh châm mòn chụp tì lặng lặng việc con tài chia trung mùi nay đằng hai ông sẽ tập cách cho bao chiết dương tài phần nào ông phụ prai cho bao dương thọ ban chuẩn bị bằng phôn hai thả covid mình ai sầm lấp bắt tay khai bàn thì covid mình ai thưa ai bắt chia bắt khai đặt bài đặt tất bàn thì anh à, ngọp nà ngọp tư trong bàn lực hai thằng ba là nà sợ lần sau mấy covid đi tại các máy mình sập thì hết ấy đòi xa dương chi bật tê cả sẽ cam lọp bàn lư on phục lại dương lược đại thì dương viên đầy sai dương viên đầy trong ca dương viên tập dương viên phương dương viên mà chọc mình chăm bạch ru đời xa tê sở chó mình chăm bạch ru đời xa ụ xa hạ cảm cắt đế lạ nâng lạ ạc khoal trầm thơ chia thơ chia cả sự có dương ru bàn này cái này lời nó băng bốn đăng ngay nơi thay nơi sọc thay chấm mình ban bằng hoa chun bằng bốn này tái nè nơi sọc thay bằng bốn nè rút phim trong Facebook cái ban bằng hai phải dương thá
nơi prote thai ở lâu ni ban riêng bàn la luôn tam cả vắt trong đài nè bàn la luôn đại thai đã riêng tam chợ cần đo trong đài chợ là biếm chấm chén là phở biết là chợ cần đo bộ cái lạnh luôn cái lạnh khẹp run vì mình chỉ cho phải cả nên là thị trường hết ở vây ban chỉ thay riêng bàn là luôn nìa biển này nên là cho lại trở tạm cập vật cứ đòi xa thay kê mình chăng ở khám ai dương nâng à. Bố lục có khám ai dương nâng đại mong tăng bia đến chùm nón chỗ cho năm khám ai nó hay là lâu nâng ai vơ tờ lọc tới bà tế thầy vinh bố bê nít bà tế thầy kì còn bông tay chlong cắt nơi bị bắt COVID các mình khó bị dương này hay dương ở lâu nâng lần chiên mà phê nè mà bà bách phê bí ngay thì em đọc mà ngay ní mà làm sao mà nhí bà buồn điếc tại nào vì mà phải buồn rừng thật cao lên tiền anh nó COVID chẳng phải nhà COVID rồi mình toàn ai chặt tục bàn thả sắc ngọc đi trong đồng bàn dường bia bà xếp bà tì dường chẳng tờ bà chạp bà dạy lời đi thấy bật cho rõ bồng tài chẳng à, hát ấy ban chia sẻ đánh dụ lúc ẩm phiêu nhiều, hai ẩm phiêu nhiều tiết. À lớn nên lúc riêng trong phán ca chỉ trả hẳn. Đàm bay phùng rấn vị say, cả sẽ cảm. Nít cứ chìa ca rùm phân. Cứ chìa ca rùm phân tốt mũi, đại dưỡng kết thá, và một đăng nôm dưỡng lục sư lịp vầy. Chiên phụ dưỡng kết thật tiệt. Ta mơ tớ bị bắt COVID lơ bị phục lục nên mình nghĩ bắt bệnh chọc thì. Mình nghĩ bắt bệnh chọc thì. À, lời khai đi bằng phong kết đó khai đi khai mà này. À, bằng phong bơ rụp hiếp à, lời đó kia bông riêng bà la lùa. Khai nhé. Khân kia riêng bà la lùa ấy. Riêng bằng la luôn. Rùa khai mai chỗ. Tờ rô khang như thơ nơi bà tế thầy. Đôi chân nọc. Tao khám ai dương tờ thư mây. Xong nơi tay tổ tu dòng vò co ai bóng bốn khám ai dương. Nghĩa vơ tờ lọc. Tờ lọc ca kích mà đoàn tiền. Bọn bọn tôi thua ca nơi bà tế thầy vì tôi chỉ tùm loạt mùi. Tôi thì nước bàn bà khai bọn bọn tôi thua kinh chế thầy, thua kinh nhóm thầy, bàn lùi trởn. Có bà tài. Khi ông kết tham bà sân chỉ bọn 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 phía diêm cây tùm loạt. Tôi thua ca nơi ấy bà tế thầy. Hỏi nghiệp mà thua ca nghĩa, khi ông bà tế rồi bọc luôn bình. Tua dạng, chẳng phở biệt ta, tua dạng, thua sái, thua chùm cá. Cái phải đó, đây sai đây chùm cá, để dưỡng thuộc, bỏ bóng cháu, dưỡng nghiệm mà thua bên máu. Ở vậy, để dưỡng thuộc thua mà hãy ta bay tao, đưa cả pi tao, nhưng mà thua ấy làm thẻm tao, thua mỗi tao máu, xua ta thua ba nó, thua ba. Cái bài bì ca bố màu chỉ stung quanh máu mà cầm lăng dương biến. Bố sợ bằng ngủ. Vì mình ai lo đôi sợ stung ấy. Rắn dương sợ cả sẽ có dương vô lấy. Ừ. Nghĩa tới hình châm chủ. Nghĩa mò chỉ châm trây. Ừ. Nghĩa mò xây xây lạng lạng chăng mò.
chẳng vinh tới bùa lâu đi bỏ một lý ra ta bị bá lúc lúc có bông tay cho chất tục đắc à lâu dư sạp sần ta sân bác nhìn dụ lụng miên bị thi sấy khla chui đó cả sẽ có bà trong khuất bộ rạc mà cầm ai tự thầy tự rước rộp bị thiên mà chậm nuồn với dân na đồng bây ở khmai dương nước ai thôi thảo cái khuôn ai bàn thôi nhóm khuôn ai bàn thảo cái có khuôn dương cam mà co có khuôn dương bác vẹt khai có lùi dương à nâng cái hai tháng thôi thảo cái khuôn ai thua cần chè chế có thua cần chè luôn ai anh đang ngay thập cái luôn ai cần chè luôn ai mà chắc cả à lấy sông sắp đạp tích chậm dương chờ chê khí nha bà mình sắp đạp lúc tí dương rô hạt phó mà chờ chê khí nha bàn thì nè sông sắp đạp đi tỏ thời sao chồng nói tôi có bà nó không phải sợi chồng nói tôi lùm bà nó cứ trong lại thà thì mỗi tìm xa thì yên tích này thì xa bà trong thà bàn hói bị bà dân bị bà lộ trong thà rồi thà đo ngày lộ hói thì đồng trăm phí bấy khai thì nó bàn mỗi mà chạp hay tầm lấy người đừng lẹ chồng tịch chẳng bà thuê ở dùm bà nên cả chồng nành nhưng do từng lộ lộ nơi nè lộ đi hay mỗi mà chạp nâng xa mong đạch hay mỗi còn cho tới tới tạm khai được nơi cùng trăm thì còn cùng bình hay cho bà sân được Obama không xui chứ Obama thà nơi đồng bọn dương nước dương bà cao chia cái hơi thà xã công muối cứ cái hơi thà crom hay chia bà cam muối để dương hai ruộng sầm bạch này làm mấy khai tới chưa cầm đang to khai chỉ muối crom cho muối tao với hai thế dương từ má thà lấy dương bây mà rồi cua xả hay dương bà cao tới chưa xã công muối cái giờ tao tu kho đây lại bị cái đấy còn cái dương đang cầm lăng to thay muối chừng muối nâng chui hái để dương hái biết là thầm hiếp prapra ngon chui từ căn tìm xa khu này tao với ai chưa là thầm hiếp thế nếu bà thân thân tài chúng ông nói gì chậm nói trăng đi chậm ba xong chập ở rầm bàn tay hết ấy ban chị ta sẽ ván hiên chập ở rắm lơ chồng nói tìm xa trầy dương tam bôn prom nè đại soi top cho mũi nó sầm đặt như dụng một nịnh có tha con châm thầy đại ok chùm vô hai đo từ phê đại châm thầy đại nè đó khai đó đâu đó phê về lìa của ti ho thà có tình chấm phải ăn khai rồi phải mua khai ti ho thà về thử pram mà cái lố rồi có phải mua mà cái lố tiền đẻ nhá ừ à nó ping ping khác để thử chặt chỗ tiền xả chấm bon bon dướng từ hai chấm mùi lụt thầy trong sông bao đồng vốn cái chọn bật tay chú muốn lúc trầy chú muốn tình nâng lúc trầy phải chọn bọn cái sắp phía rồi cứ chân chiết Việt Nam tìm xa trầy tao khi ông xong là than đi tâm tư để ọt bọn bốn chân rùm chiết rồi chơi tâm mơ cái lô mai đi buồn à kilomet bảy mươi bốn tầm mơ đó cái lấy để po thấy thùng chiên kia và sọt khmer cứ nới kilomet đi bốn này xong vậy chẳng thử ớt bằng nào thuộc sọt khmer tìm xa tây cứ đông như cái lại nè hành trên thể cứ nới cái lại nè khi ông thloap chèn châm tây khi ông thloap kha khi ông cắt cắt cái tôi liếp cả bảo châm tay phè nếu đây chúng ta châm được châm tay này chỉ được bằng phôn
sạc là bong lồ mờn. Trong mà chọc dương khạc. Bà ta dư thay nó phải phân bà thở ấy bà. Dương chất đo spin phải phân nâu đúng dương. Nếu khang thấp bốn spin phải phân nâu tích kẻ xa thấy thùng á. Bài thấy lấy nó xa thấy bóng bẹt bài thấy. Đó. Bà lâm láng tại đó cứ xa chân. Bố à nó kia lúc tăng phía kia ra thiệt bóng đập xa nó khó kì. Lúc là phê giúp ấy. Chắp ra lúc phía bóng đập phía là hồi đập lưu vô. Lưu mà. Chẳng cứ cục khai tầng ốc ca chắp trái phía. Cả bông spư phía phải vên phía tắc cao phía. Cả na phía này cả bông chạm. Nên anh châm thấy chẳng ba mát. Chứ môn trái kia tầy chắp phía xa. Chính châm rồi bó, ơ lô, bóng phá ôn chôn rụt chia tầng dương tầng ọ khả niên nó má. Kị đất do má thư mách đặt được khả nông cả lấy xa thầy được ai. Bạn cả lấy xa thầy nó cứ cái việc phát đông cái này cả lấy nó cứ chênh tầng bình lụ riêng. Tại lụ riêng tầng lan á, chênh priết và chết tầng bình. Sạp toán nó khiêm nhìn chẳng. Khiêm đằng hào. Nẹ rôn cửa bụt nhìn chẳng thầy. Mẹ thì chăm thấy năng tâu việc khát ấy cứ mò vì dương việc phơ, dương việc ớt chê. Hướng về đâu cái này nè. Chẳng hả? Ồ. Ờ, Việt Nam mình đo cả sắp rồi tiếp hay học sắp rồi tiếp ôn bạc ấy đi. Mình đang đáy bỏ ná. Tại xong chôn ra cái này tiếp xa ní, tiếp xa trầy. Vì ai cúp trốn các ba mà dân thông. Cứ phụ nâng mà. Hắn trên đường mọt phụ nâng. Trong lao trong chốt. Thấy phé mà cái lô man. Cái kẹt thay man. Tung thay man. Thấy spin thay mai man. Cứ nâu tìm xa nó lại nâng. Đôi xa phía hôn nâng. Đôi tầm lại brain. Nơi lơ về phốp lộp chẳng. Kì miến. Kì miến xa hạ cung. Rồi bỏ kê rộp sắp trăm mà hỏi. Ba chàng chẳng mẹ phía cái hỏi dưa thấy cái lô mai đêm buồn. Yes, dưa thấy năng. Bà dưa đó là năng. Phía xa Việt Nam, dưa thấy năng. Chẳng hả, thở ấy. Bà dưa thấy cái lô mai đêm buồn. Bà nè, quạt nâu chàng chẳng mẹ phía đó là cho bà. Ở trong sát và sát thoáng xâm đách dụ lục tha. Phôn phô mẹ nâng quạt tha. Đó ngay chặt thấy. Ai dụ trầy. Xâm là mồm chặt. Hai chú mùi mà chặt vì ọt mà chặt. Vì ọt mà chặt. Bà bố đang mua hai đầy. Anh nó ngọp dữ. Ngọp dương ngạnh chóng. Vì thơ sở ngơi. Ngọp à nắng. Kết ở mên thế này. Phành hà nắng. Rương bong bóng khám ai đây trên chồng trầy. Hãy xâm đạch nhìn dụ lục lướt phành hà thá. Trâu tay bằng cao xã cùng. Trên chồng trầy. Chọn con khá nha chia xã cùng đàm bấy. To su đầm lấy chỉ môi nắng xã cung nè nè promote tình trời tao rút đỡ chấm đất bên đây cái lại nè chấm phở biết tha xã cung chuyên trời men chấm trời đó xã cung chuyên trời viêm miên cầm lang viêm mà hà sao. Vì miên ạ thì riêng. Vì miên sách khẻ anh thì phải chăm đồng bọn nó bỏ về. Vì cả lọc tim xa. Nếu chỉ phá nhà để dưỡng tới to xuống. Nè chỉ chăm tới tới chùm nét phá nhà này hãy bàn. Cái nhóm ai gặp hiếp cho môi sầm đánh như vô. Đại lục tha trơi tay bằng cao chia sẻ hạt cùng. Là bấy to thay. Chỉ môi nắng. Bộ nạc tinh trầy. Tại sao ta to là biệt mạch, dân là ca ta thơ mạch. To su là biệt mạch, rung khí hao ta thơ mạch.
tới thứ mấy. Nít chỉ bánh hà. Trong phần dối bọn phong thà, là bách ở bọn nạ tinh trầy. Nhóm hai. Nhóm chó cực, cực tia, cực cả lãnh thông ốc. Nơi cả lãnh tinh xa trầy, cái lô mai lên phần buôn phải phần âu nắm châm tử. Vì đã trầy trong pinh, pinh lũa, thì phải ác nhóm mùi mà cả lô pinh lũa. Mà cả lô pi khám, mà cả lô cả lá. Pinh lũa, anh nói là pinh cả lô mà, pinh khá nạc thử lũa. Tôi nói với ta về ạ tình. À, ta đó ta bỏ vi à. Ta pi mà tẹt, pi mà tốt, ta mà tốt, pi mà tốt, ta mà tốt. Vì chứ lỗi ai cái phép nên tu tư mong với ta về ạ tình. Ta thì sao về ạ nên thầy bé lũ á. Thả đây, vì lũ ở ngay. Vì tình chôn mà ngay rộp, rộp rồi tàu. Nên vì ta sẽ mẹ dương muối. Vì ta, ạ đây. Nhưng sao mấy ba mình tình thầy chồng. Vì ta muốn bố với ta, chẳng ai á. Cái này dưỡng chiên mỡ cho lô phim bình. Vì sao vì mình ta chạp với ông mình bê lên. Xong ngạc xong đừng lúc ơi nè anh thọc chiên thôi mà ra. Viết tha ọt tiệt. Nè, vì lôi ta đắng ạ. Khô chật ấy. Xong lúc ở tí ho ta mà cái lô tí xa. Việt Nam chặt cái mà cái lô buôn pon ở bộ má đó buôn pon được phải mà cái lô mà đó là dương sốc chặt lội Việt Nam bay pon đấy thật để chặt cho xong sốc chặt bằng thoi xong xong ta thương mấy ai ta khát cho ta cái mà khát khát chờn pì đang là khát đấy tôi đang khát khát đấy tại dương có trong túc thị nâng này nhưng cho ai bị chặt đồng chặt thông chặt rùm chạm vào đó mà xe, chạm vào đó mà xe chẳng á. Nhưng chưa lụi gì mà ngay vì bởi ôi cái lô ấy chẳng vì khôi thầy dường. Ôi bọc con vi tình yên á. Vì ác mà chạm. Thưa ý Việt. Đó thân á. Tới đó là cả lại anh với thư thì thầy phải ăn sầm giông thiết tầm rõ mà ăn chút viêm bò viêm dây bò viêm người ta viêm ách tinh viêm tha ách tinh thầy phải ăn bằng ấy mà ai vô mà thơ thầy phải ăn sầm giông bán ấy viêm tha chứ to là viêm tha to thầy khnê viêm na khnạ say na to là xin che xin cho ô lê với chở nó về thấy cứ viêm ách tinh rồi mà dương dương sọc chiêm tam phê mình men sọt sọt tập phe tam phe cho nhiều việc bằng gỗ đó cho mình châm tay phe mà phay mơn câu nè đặt chỗ tới mà phay mơn câu đi tay sập cuột đặt chỗ cùng rốn chèn châm mà phay mơn cả ba tại đặt chỗ sam sập mơn cả ba nhiều việc bằng gỗ khát ốc ha sập phe rồi phay đau nhưng thơm chi tới mà phay mơn đó là lúc sở rốt luộc vào vinh bàn tay đập mơn ra đi đạch đập mơn bạc khát đập mơn bật lớn nó sẽ cho rút mong vinh vào đầu chúc to su tiệt bao mình chết bao mình sẽ bắt cùng thử nâng mùi lớn nghĩa chỗ đó bà nhà hát đây xâm đại nhìn dụng lốt miên và sát thá ai bằng cao chia sẽ hạ cùng ta dưỡng to su dạng mạch chui chơi mình tịch mọc à lời dưỡng bà cá xa cung bàn hào ta dưỡng to su dạng mạch khăn ấy thầm bia thầm lấy á việc đó là nè ta sẽ bán to là bọn phụ nữ nâng á việc bàn to tam sắp lục phụ nâng nhảy á về thả đó là phi bày khai khổ á nè nè bọn phụ mới nè sắp á nè cứ hợp tập cống hạt chi vừa cam muối tại dưỡng hai vuông dòng bạch này làm mấy khai tới chưa cầm đang to khai chỉ muốn cống cho mùi ta về hai thế những tưởng ba thả lấy dưỡng bây mà rồi cô xả hạt dưỡng và cao tới chưa giả cô mùi thì giờ ta tu qua đây lấy bị cái đấy còn cái dưỡng nên cầm đang to khai muối chỉ muốn nâng cho mùi hỏi để dưỡng hai biết là tổng hiếp ប្រើប្រាស់ងំជួលទៅកាន់ទីផ្សារខ្លួនឯង
ta về ai chưa lát tập hiệp thế nhưng bởi thằng thằng đại nó không hái chứ lát lát tập hiệp này trong ban và cả sĩ cò cũng đủ vừa lớn đó cứ chúng ban mọc to thay trái tam bài tam cô sa đi rừng luôn chôn cá cái thà cô sa này lột thao cô sa này lột thay chẳng thế cẩm lăng to thay là bao nhiêu chấm muối chấm cứ mật công quan thì và dân chỉ dương và cao cao bất à phía xa xã có mà phía xa có thế phía xa xã có sông bay tận nơi bờ tây Japan nơi bờ tây cô đấy cô cái bảo phía xa xã có đây có vật đấy đời xa xã có đấy về khôi chúa phía bờ thế vật đấy dương bậc cao cả lấy dương công bậc cao thà xã có dương bậc cao chưa xã cùng sau đó cống đây thì châm tây bờ nơi đồng bằng bao dương này hồi giới bán cho cái thà cót bằng hai tờ bằng áp thay nữa đi hai tờ bằng can thay ơi là đuôi chấm nói trăng đi trăng chấm riệp bằng ôn tuần rung chia thà chấm kết đấy vô ta bắt thì sao bọc nhom ca bằng cao chia xã cùng đi cứ lo hời thầm thở hời tại việc việc trăm ban mùi chung đà mùi trơ ban mùi chung đà mùi tiệt xong khăn cầm lăng xã cung nẹ bà mô tinh trái á, việc lăng chiên dương. Nè, rương rương về nơi lại nha. Ê lâu ở tiên hoa tha, xã cung mà không nâng mùi, miên mà rôi khu xa, thơ bẹ hì ca, mình lúc ai viên. Nông cầm lấy, nà mùi lúc, ông mà chẳng. Vì ớt khóa lê. Tiếp xa vì ớt khóa lê. Vì ớt khóa lê. Vì tự xã cung xe. Nó khơi nhé vì ai miễn xã cung chỉ chăm trái chỉ tràn rộp rồi bà cạt là chẳng xã cung muối mình thở thay mùi vía to thay chỉ mùi vía tầm lớn thay cho ta mà bây giờ xã cung co luôn trong bán vì ta là xã cung khó nhé vì chẳng ấy hướng là bạn vì chẳng ấy tại đó là khó à khó phồm luộc ngọt à co bạn viêm rừng ba rướng dương thì dế đi sụp lệ tại đó cá đại bom ốm cả sệt có chỉ nạn chỉnh chấm vừa được luôn án từ nhà sạch bạn đang tha lầm bạn rướng phanh nhà tầm lái tìm xả như vậy vậy rừng nâng muối vậy tròn chân mà phải bố khuôn ấy thuộc hài lại. Đó thân nạ sốc chất khát. Nghĩ bọn phốn tiên thi chùm đánh nhỉ. Vì ăn ai chùm đánh nhỉ. Vì tốt ở dương trình châm mà to phi bạch hài. Vì dương trình châm mà to phi bạch hài bọn phốn đang ấy thấy vì làm hút khăn nạp. Ồ, à chùm nấy, ồ, phê vì lý, ồ, phái, sắp em sắp giang chùm nấy xem từ một tháng phi bạch hài. Đó từ phê thấy dương hút khăn nạp. Bà bố sẽ có biết thấy hô khăn nạt đấy. Vì thông hô khăn nạt bằng cái phết. Vì bằng áp lại nằm tiền bà thắng thấy bằng ai hô khăn nạt. Kế thở ca à bình hành trên ở tì hò. Bình hành trên món bà mùi mà cà lô. Khi chọn bà ở tì hò thấy đánh mùi. Bà mùi cà ba mà cà lô. Dương thật lạc lắm. Tạp bay cà ba mà cà lô bạn. Rưu cà pi cà ba mà cà lô bạn. Bố dương châm lương ngay. Lương khai kế. Mình chẳng. Vô lý không dây dẫn. Đại dương thì châm thông hao á. Vì nhanh chênh à các bách nhưng mà mùi tiệt. Vì thà hút nạp. Hút bằng. Chẳng nằm lấy thật kịp gì. Tiên ngay thật lạ lưu đầu. Mí gì chạy đôi ta thì bán chạy đôi hướng đi. Chấm bà ba phải dỗ bóng phố nè. Chúng đang vô bóng phố thăm bây giờ cái này. Chúng có tái dương biên cầm đất thà cho bà lớn bà ta thì bán ấy chè tròn hay chè xẻ giọt. Miền. Dương tam bắt thì sao rồi bọc dòng. Cứ nhóm chặt lộ riêng.
trai khi ông mui mặc lâu bà con kết mơ thật hay mà phây mơn các bạn tao bà mạng tàu mình mà phây mơn cả lâu à chấm chấm chở nó mà phây mơn cả lỗ kết chứ mặt chung khi ông chạm lụa riêng mà trong tăng luôn anh cứ chiệt xa lũ ri mùi lũ đông mùi mòn nhom chặt nhom chom oh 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 smart tập tiếp nâng đá ông vò kí ai mà tinh bậc nhom trong bệnh chồng nhom chặt đam bậc ca lũ ri lũ từ cổng pung sê la chấm dịch lại bài đó lũ tập xa ri mòn lụ tập xa non mai lụ tập xa xem bơ lụ tập xa vi rinh lụ tập xa của vùng sầu không tranh cho mạch được anh ấy chấm dễ ở bắt thì sao to luôn nhau đấy đĩa dương trăng chặt đống là bài ban phòng bộ prạ mở đông việc ăn xây mà chạm thưa các hỏi việc bao vì chạm việc bằng áp thay dương bằng trong việc việc thay tu dương thả việc đó thế nào dương sốc chất khác mà cả lô mà buôn lôi cái mày buôn buôn như thà ở đây lớn thì anh chui tới chặt thấy nhóm á trong mai ở trong óc trong thằng cha ca vô trong vô tập bay buôn đấy khác mà buôn mà cả lô việc thà ở chọc vào rồi thưa anh việc biết đâu về phía đó gọi ta chọc kinh mình nè nè ni ni anh đang bàn hai tập bài nhà trong bài chót sầm rách lũ ri mà phây mơn ba mà phây mơn cả lô gram thấy ta sầm bàn lũ anh dây pin mà giả dạ, để đó chẳng mong bay ra mong ôn mong bay lứa mô tô hay năng lan à tôi chắc là tôi mong biết bên cho cả nhom supply ai đã dương ai nom chặt thấy ai quan nè bị tao che hay nó mà to nó kia đặt thùng xong khang kia nó như lụi vậy à lụi đi tam phu mấy còn mà tên dương này đòn chấm dương lụi bạn buồn buồn á lụi bạn đọc buồn buồn vẻ mới vẻ am buồn á lụi riêng chẳng á còn vô từ lụi tam phu mà anh phân bảy buồn anh xong vậy vì đương chặt sợi anh mỏng á ắt miên tư hủy xã công ấy ắt ta to ba mỗi bùa ở năng ba đấy xã hảo năng mùi chợ mối cứ lụ rì chợ tì pi cứ cái chỗ này ba bằng cao chia xã công ta hỏi trong dây hướng mùi ta cho bạch ta to thay mùa ai bởi ai mình tinh tế sẽ hạ cùng dương nôm khá nia nôm khá nia chắc trong dưới chắc sẽ đây mùi chọc nôm khá nia bảo mô phá trây nó xa là bọc luôn cái chân này thế anh đây anh trời bà lạc hạ ngay hãy bỏ chân chỉ nghít thế anh đây anh Vinh nghe bởi tao chè sẽ đáp toán trong dưới chân chẳng xã công dưỡng cứ thơ với ai ca bôi chẳng bỏ hết bà ca chứ bà lạc tập hòa mũi bà chăn vòng bọn mùi hai dương bà lạc tới chỗ thông bò chỉ nghiệt nghiệt thành đại miền rút chiết bài miền rút chiết ở rành phải bà em miền rút chiết bà em miền rút chiết phải hăng lấy chẳng thơ ốc bà vô không dễ chẳng ấy cái chân này bà lạc tập hòa đại khuôn chẳng chầm ai tới chia phần lát tập hòa sầm rách rồi cho tìm xa nóng xa cung nóng ta thôi chậm mình bao tờ lên tầm lấy cho mỗi vía bỏ đi bao bàn chăng ok lực bình đi phơ bỏ thấy anh thầm không thế này tớ chia bỏ trái bỏ chú bỏ phê ấy mà êm vay pla nè rùm tôn khỉ nghĩa bằng cá chia xã hạ cung tại cái chân này trây năng bỏ cái chân này còn kẹp năng bỏ ấy chẳng viết đôi chế bỏ học xem hiếp chẳng
việc đôi chứ thể nhiệt xiêm hiếp, việc đôi chứ sạch quạ xiêm hiếp chứ Obama ấy xong lưỡi bắt tao bó còn chống nó còn biết đó vô lắc xong vậy chứ xã công đại sự bác nhà vua luôn miên và xã này trầm trơ hơi ai gặp hiệp ta bảo ai cả to thay chỉ môi nhưng à xã công tinh thằng lũ đấy hả phụ viên miên cầm nợ nâng cầm lăng mà hạ xà túc bộ viên bà này tiếp xa giờ đây tiếp xa giờ đây cứ chậm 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 bạch chậm bạch thơ bây ca chậm bỏ đọc bê đúc viên đang stu si mà mình viên đang mong bỏ cò dương thảo dương chốt thơ nghe tơ viên sẽ kết tinh sổ mình nghe bởi tơ chè anh nó có bạch tơ viên viên tơ tơ chấm nó phiếm ắt đăng ắt đăng chung cho bò mà chứ là bò phô xạ xạ bò bò to tiết cho nát hay ní con ta chia dự bò ai kết chân vô bò ai cái chân là bò ta sẽ văn tay mà nẹt đi ní chỉ nẹt thua bờ rong kro pro chẳng chăm trai bắt bị sao bà chân này tôi chỉ sợ các bạn đấy tôi chỉ say các bạn đấy cái này anh phẩm chạm rú anh cài chân này bằng cá xã công cài chân này đã lụt rôn châu tìm xã rôn châu tìm xã đã tăng lũ ấy và tàu ấy bình bốc tẹt tam lời chiệt của tha bạn nắng đạp lũ và to ông bà cá chía cái hơi thật cầm lăng to thay mùi đàm bay nâng to tuôn chủ mùi chú mùi nâng viết cái hơi thật sầm rốc chôn tìm xà hà năng khi chưa chấm hết đại kiếm sân á ấy miền cà hà nhà thô khai sốc hay nâng này cần sự cam kết cù ở miền bắc nhà nâng ở nâng nơi rừng chân chậm nói lủng bá nơi trong thà tìm xa chợ hiền bà bạn bà hái chậm nói từ nơi chung nguyên điện chung nguyên trong mà chấp cả chấp mình trong mà chấp như tới chẳng chẳng bà bạn này xây tới chiều cao và ba điện bạn một chiếc khoa tôn thằng này khoa tôn bà hay tôn nâng cư trẻ à lấy dương chưa nào bọn anh nè bọn anh chăm thấy thấy ấy thấy đáy chưa có thấy chăm thấy pran thấy phân thế này thấy pran là thấy phân chăm đôi chồng này chăm tăng bị pi pon tập pram mà này pi pon tập pram bạn cứ hay tuân lắm chăm bạn sẽ cái tháp bơ để dương khoa tuân lắm tìm muốn dương ban tuân bị nói vô màu vô màu đạo cả bị muốn người ban tuân đôi thà miền khuôn ai khá hay là chạy bị tình yêu kia khá là chạy toàn là thà chạy bị tình yêu kia bị bạn chạy tăng thà tình yêu kia cái miền ca cầm nọt là những vô màu práo ta dẹp dạ, về cầm bay cầm buồn khai đọc khai tới song tình yêu kia mình tại đó đang chẳng về thời khát bong mình tình yêu kia cái miền bình này bong muốn chẳng là bạn chẳng thấy hay mùi tiện lắm nằm bay ơi rốt toàn sự phiêu cá toàn thực chơi ai cái chuẩn chọn cái chuẩn tái cá bạc thay của bạn chẳng này phần đây chấm thấy của man cho năm hai nơi thì chụp bẹ kì chấm bàn sẽ cái thứ âm nhạc pha cho này ai được không chấm nhanh đây chấm đại bàn con tham chấm nhanh mình chia ra đấy bạn ha chấm nhanh bàn bị đọc từ đọc ram hiểu rồi cho năm kia tới đôi cho năm tới tìm xa phút chấm ai chấm nhanh đo từ một phi vừa rồi phần tái à pha chấm nhanh đi mình là sản phẩm cốt cung từ trai với như này bây giờ trong phần ri mà phần ri dương trong phần ri tới dương khoa tuần bà thằng này phần ta à đây dương biết rồi hai ba từ cái thai dương hoạt thì bẹ cây tiền bà thằng này phần ta lấy cái ông xua chơi vậy chỉ tầm hôm thực lôi mình nó mà chín năm dương chậm nô ban phẩm án dương chậm nay tuần phẩm án hai chậm nô một bên ban phẩm án chỉ tầm hôm thực lôi mà đây chờ chúng buộc chúng tôi đã cho chúng chấm cứ một năm chúng miễn phí ra bảo chúng nó sẽ đây miễn 80 à hay chúng chấm này tuấn từ lư ca thì chấm nó oh pi rồi 80 liền chiên thì ai đóng hết sân đại pi rồi 80 liền đi bạn mà ra có phần nó oh pi rồi 80 liền bạn này đã lộ từ bên bàn mà lộ từ bên bàn bay rồi chiên tích này bay rồi OK, này cứ chỉ ca riệp rộp toa rộp bóc cả sẽ có.
dương đô bà thiên bắt ẩm phí tiếp xá một ba nhà há chầm nô đang chầm nài vinh chầm lao ý là bó mà chạc trầy đi chấm tổ thuốc khó tha chỉ cả bật hỏi vì bố chẳng kiên tè ná lứ tè nè nông chấm chăng thì tiên rương môi chùm riêp bằng bóng cứu chùm rương bật nơi khăn ông bê đại khăn ông bà ra chê ca chẳng chấm trầy chấm rạ xa xa rạ bọc chấm nơi cho tổ tì bê nút chấm nơi miên bó tầm miên nơi chấm cá nà lòi nẹp tè rạ bọc chấm kẻ áo dù bó thà mà đại bình nhanh tìm bốn á còn nơi chấm bốn chấm tăng bình nhanh tìm bốn nơi tui à dụ cũng môi bầm bơ xa nằm có áo dù bó thà hế dương chấm chủ quyên tớ vậy đây cho ca dương thông thiên cho ngọt phát đô á phát đô bởi thiên là bật phát đô ca chẳng châm sát vì sát trấy mốc sát đè tay chú khi lô dương ban chùm nánh prạc lên nâng lòng đầy dương dương khát ớt đâm mơn tà la bát tà hơi mà phây mớn nó sao ta đâm mơn đi à lấy dân canh lưới đam mơn hàng đầy dân cuốn chậm chụp vinh khi ông tha khi ông riêng hỏi tái khi ông mình phát lại sai nâng dục bó rục bó sở má chất cửa xa dường tì khi ông ách phát lại sai chụp bôi nâng quạt mà rồi phía rồi tế tại khi ông sốc chất xa là bóng ai quạt bị sọt bị sọt ai ốc chất thằng ốc nìa khi ông ta mình chậm đành thì cá chẳng chậm chút mình chậm đành thì cá chẳng chậm món mình chậm đành thì cá chẳng chậm trái còn chậm bé bên ai dương khóa chậm liền ô miếng bánh hai chậm nè lời nghĩa mở rừng chú bác buông chọn bóng bóng tròn táp sát đáp đôi tỏ tử khi ông ai quát tự tình con chú con chúc na đây là o để con kết tha kia chẳng châm tới chùm nành là o con đau rồi tin con chúc tế mà anh tin trở nên ngoài tin đã đọc các bạn thì thơ trung đã đọc các bạn bạn hãy bị sao chẳng châm xa là bóng đọc các bạn lộ mờ chẳng dưng chẳng châm tập bảo mà anh khai đấy buôn phẻ em phụ môi khai với cục cả lỗ ai lúc bạn này à bóng bóng đang mày vậy trên trăm chục chắp đam chắp cho bớt khi nhầm thưa bằng chi sơn nam đau sốc cất tập hiệp chỉ ti bập bập chục đọc các bạn tinh châu thay bảo màn cắt ngày khai miên mà chi muốn cắt bớt chắp đam ở thay ti môi chầm nay còn ta đắt chầm nay chưa cần tụ đây chưa chầm nay bao đây ấy cái thật ấy cái đó có cắt không chom cắt tăng bị tham pet và pan mê đay tên máu đang thầm lấy và man pon có cắt cắt ở cái hai tháng lớn bằng trí chậm này sắp toán đại thì cắt biên sọc ấy thằng ó đó pe và môi khải chú lăng mềm lăng cả bắp mắt và hai ăn miên ngọt xong bây ta mà các bà lên thay ra và thay ra thấy ăn miên phở cam coi nè đấy luôn quát mà nét mà đây tự nhiên thì buồn nắng hơi nắng xin niên mà nét mình mà nét để nơi mình còn mông mà nét mình xây mà nét nơi chỗ mũi kia nó mũi trong nơi cho ca nó côn lại trong ca nó có bài nó ơi việc hai quả thật trắng trên châm chúc xạ lộ mử đọc các bạn bong bồn cúp đòn ngày lúc ai đang đi cứ chật ngay để dừng nát kê mà chặt chụp nát môi vì sẽ mở lá
kê nặng đại để bố cắt chụp à nắng kê hai tha nặng sát thật khiết á kê chui nhóm á kê mà chặt dừng mà nó đọc có bà mà kê chặt nó mà bác chặt tập đọc mà kê mà mơ chụp dừng ấy hô hai chẳng hói ta ok tầm lại ấy mà cái lô bà man ấy bà man chụp của nó gì nữa thử nè ô hói sái kê mà chạp cần mặt nữa là sái kê mà chạp nhóm có chạp ra ông ấy môi sợi mà nè nắng quạt che gió quạt lòng đi plôm chúng ta có cắt hoàng này đó là bột bằng bột đang vào màn đấy trong lượng tia hoa chết á trong trăm tuổi lệ mình bà tay tay trong lượng tia hoa mù thà biệt và môi liền tang thay đam tinh con chu tang thay cái tu tang thay trong này chu ba tăng mà chót bột tăng ốc hô hai và môi liền sai lang kì mà thằng chú ok chập đam thằng mơ phải hình chinh mơ ấy rồi bố sở rốc con lôi tao cứ phổ môi liên cốt đôi kìa vô đại tì lang bằng chi ai làm ắt á ắt chầm nánh xong bay tay mùi riêng trái bên ốc phổ môi khai ắt kết phẹt khai luôn anh nâng thì môi khai bố ta cái thử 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 kết bẹt khai luôn dương phong và mui khai còn phần lâm lắng tôi là nghĩ còn nơi là mưa chủ quạt còn nơi là thay chủ quạt hồ hai chứ liên tức nơi ăn kết thay tức bọc trong thiết bố thay tức là bọc trong nó cứ bốn đói mà sấn lắng sẽ tên cho tức là số ăn bàn kết bố em đang kết mạch tức luôn này à. Nơi khát mùi tiết đang say ớt mà bố đang nghe quạt đã cắt tờ cuốn đại về việc đốt tam mọt xẻ bọc trong trong chết tập đạm trâu đấy ăn kết ăn tờ cuốn đang ấy vào khai năng free diệt ăn ban cắt chôm chi chẳng sờ rốc sờ cây máu cứ không bằng chi vào môi liền lúc ban vào môi liền kết tạc luôn ai hồi luôn này cắt sau mà cắt sạch cứ cắt ra anh ban là vào môi liền đại anh ta nọ tại bà kết ai là ắt ấy ớt đôi khi không kết cứ nẹt cứ dương hạt